Oh, guys. Itu yang udah menerangkannya, guys. Ini ada yang menerangkan. Saya lagi cuma buka buat aja, guys. Buka-buka aja gitu. Hakai. Tepukeun. Tanggal gitu sih, Bang. Hah? Tanggal gitu. Oh, coba. Ayo, Assalamualaikum. Ayo. Tuh. Orang mau lurus. Geredak-geredak guys, kita guys, kok untuk pisan guys. Ya nah, ini ikut kelas. Nah nih. Pada ngomongkan politik ini. Iya. Bisa nih. Halo guys. Panbeannya guys. Aduh. Mah, ayo tuh. Iya lah dibuka ya. Hah? Iya lah dibuka. Teh. Anjir. Naon tak kebuka gitu. Kotor ya wajar anak Oh, muruluk gitu guys Naon takut-takut teh. Bah, lahar itu. Ji. Tuh, iya. Otomatis nama halus keneh Bagus otomatis. Kayak apa? Panbelek pegat. Garing enggak, guys. Kalau selahannya nggak kembali lagi, guys, ininya nih, ini macet. Jadi tinggal ininya. Ini kasih pelumas saja, guys. Kasih oli bekas, kasih minyak kelapa baik. Oh, iya siap. Di mana kayak kucat? Bayar gua kemarin ada. Pulang pengen tidak kenapa nak susah. Kita pasang, guys, yang kasih 10 gram, guys. Oh, asal lama warna teh hijau batunya. Oh, ya tidak, gimana warna halus. Oh, Warna gaul ya. genjrengnya lamun katingali halusnya mun katingali di luar eta. Di luar teh. Ada mangprang. Pak Mardi masuk dipakai wae ke Purwakarta kan itu nganterkeun buku. Iya, Kita pasang, guys. Kata orang mah teh carekan pas dipakainya Pak Mardi budak gitu gitu aja kamari. Anjay, teh. Udah emang kamari mah bahan lain naon. Kita pasang, guys. Tuh, tadi mana? Tret tadi. Hah? Guru saya ada pada motor pun iya banyak. Guru saya ada pada motor iya udah lama. Jadi teman ngomongin oke di ladangan Wah, capek. bos satu itu. Kan capek. Pengarangan sembako mah. Ya banyak. Tuh, 2 guys, blok ya. atau banyak? 2 bloknya sadesa tuh. Anu ngajatan nanti kemana enak? Di bookingnya. Tuh, guys, itu, guys. Kasih ini, guys, karet pelon, guys. Berarti karet iya. Gas pelon. Bener. Jadi yang digantinya ini panbel, guys, roller, clip roller, lahar blok CPT, guys. Kita hirupin. Sok, Mang, hirupin atuh, Mang. Itu tuh si Mang itu tuh. Paganya itu bisa dihirupan teh teh. Pas standar 2 anaknya salah mah pagu. Mas, karena bawa kalung.
Mang, hirupin mang, hirupin. Tuh, gas mang. Nah, guys, itulah pemasangannya guys. Kalau pemasangan tutupnya nggak bakalan di videoin guys, karena ya menyita durasi waktu guys. Terima kasih yang selalu nonton video-video saya. Ini ada apa itu? Siapa itu? Kata-kata heula tuh untuk hari ini atuh guys. Mantap. Terima kasih yang selalu support. Man, Jumat berkah apa naon? Aduh. Yang selalu nonton video-video saya doakan semoga selalu disehatkan, ditambahkan rezekinya, sukses selalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.